Shabalala. Kapetan Kristijan Stravec. Ricca seconda paca, terzo fallo per Sasha Malelega. Vediamo questa chiara exhibition di Sasha Malelega, v igrišču pa prihaja Kristjan Slavec. Ah, ja sapevo.